Сахалыы саҥарабын, сахалыы саҥарабын, хомурах хаар тылынан, хобурдуур муус тылынан, хатан дьыбар тылынан, ханыл буурҕа тылынан, ол аата саҥарабын. Сахалыы саҥарабын, сахалыы саҥарабын, сүппүт ынчык тылынан, сүппэт номох тылынан, сүдү мааман тылынан, сүҥкэн куйаар тылынан, ол аата саҥарабын. Чаахха чыычаах чуопчаарар тыла, сүүрүккэ сүүрүк сипсийэр тыла, этиҥҥэ этиҥ эрчимнээх тыла, илгэлээх истиҥ ийэ тыл буолар. Онтон бу миэхэ ийэм биэрбит тыла, олоҕум тыла, тапталым тыла, мин төрүт тылым, мин ийэ тылым, саргылаах сахам саҥата буолар. Өлбөт мэҥэ тылбыттан булабын, ааспыт кэмнэр айыы санааларын, бүгүҥҥү күнүм көмүс түгэннэрин, кэлэр кэмнэр кэтит кэриҥнэрин. Кининэн эрэ тыыннаах тапталым нарын саҥатын туойар кыахтаахпын, Өлүөнэм үрүҥ түүнүн үчүгэйин, өлбөт өрөгөй бардам баҕатын. Кининэн эрэ, кининэн эрэ кэпсиир кыахтаахпын силигин ситэрэн, сэмэй сүрэх сип-сибигинэйиитин, сээркээн сэһэн иһирэх иэйиитин, эр санаабыт төлөнүн, омунун, дьоһуннаах дьайыыбыт дуоспурунун. Олох ханнык да ыар түгэнигэр ийэ тылгыттан абыралы булуон, кини баай байҕалыгар тиксэҥҥин баай дууһаланыан, өлбөт өйдөнүөн. Эҥин эгэлгэ кэрэтик иһиллэр, үгүстэр, үгүстэр дархан тыллар, тыллар бары туспа кэрэлээхтэр, бары туспа уран ойуулаахтар. Оо, ол эрээри дууһаҥ түгэҕэр эн бар дьон санаатын саталыыр, ийэ эрэ тылгынан этиллэр итии иэйиилэр сөҥөн сыталлар. Ол иһин дьылҕа киһиэхэ анаан биэрбит эбит ийэ тыл алыбын, нууччаҕа нуучча номоҕун тылын, сахаҕа саха сайаҕас тылын. Сахам тылын санаатым да, сахам сайдам саҥата, сахам күннээх дууһата, сахам мааны майгыта, сахам далай баҕата, сахам ньыгыл айылгыта, сахам сырдык анала, сахам дьикти дьылҕата.